Ez jew dîwar a, mi qe tîjî nêdî. Dîwaro, to qe tîjî nêdîya yewbîn? Rîyê ma kekan ra belek belek û sîneyê ma ser ra ser, sipî ser ra sîyayîn. Kelepçe ra qehr bî, qehr bî zengê ma. Ez virêskîyaya kelê tersandê mergî vera. Dirbetîya paştîda mi dîlim dîlim ê. Ez demirbaş a. Mi sînirandê gayana kotegî werdî. Ma jî dîwar îm, dîwarê eşnawenê, dişmiş benê. Quça ma ze doşegêdo terkkerdnaye û honik û lîmin û ma quçî di merdimê vagirdinî. Rîyê ey berqîya deryadê vinderîyayîn mend vîrdê mi di. O qeçeko nûncikino dêw, o dêw nûncikino qeçek. O çax varenîya gulan bî ma ser o. Jew roja şemî kewt kêberdê ma ra zere. Çimandê ci di hêrso sip û sûr û telîyîn. Zek finê ra zindan roşnî bo. Ma senî ki o, o hala dî se, ma senî jî tersaybî. Rîyê ci ze torzîno destê xo ra viraskîyaye û doşandê ci sersîya mêrdeyîn. O çax varenîya gulan bî ma ser o û paştî ser kewtê doşekdê xo di. Ê çimê germekî hala mi vîrî di. Finê hewnayê to ra, finê hewnayê mi ra. Teber di tebîat en mewsim di zingilikind bi. Dayeka ma ya erdî zencîrandê xo ra teşkîyaya. Şewrane vera şand zî manolyaya berqîyên. Rîyê erdan huyated bi. Ax, winî mayê ci, mayda dosterda ci. Dîwarê kî ma eşnawenê, ma dişmiş benê. O qeçeko nûncikino dêw, o dêw nûncikino qeçek. Teber di çaxê erdî en meng de zingilikind bi. Quça ma zê doşegêdo terkkerdnaye, honik û lîmin. O çend finî zê qertelya şi, zê qertelya ageyra. Ma qîrîya ci nê, vengê teşanayî eşnawit. Ma se kerê? Ma dîwar îm. Çimê ma bermî nêzanê. O şewê vera şewray kok ra girot berd. Bi xo şi, nameyê ci ma rê mend yadîgar. O zeman varenî menga gulan bî ma ser o. La ma dîwar ê, êdamî yê. Ma qarşîya xeylê merdimî kiştî. Ê timi rijîyayê, ma timi payd mendim. Qorika ma gunîya aw de ya wa. Eger çiçî ra o se, ma nêriwayîm. Winî mewne. Enê dirbetî dirbetê şerefinî nîyê. Ê anê nanê pa, ma winî vindenim. Varenî hesrê çiman, hewrî desmalî. Çiçî ma dest vera ame ke ma nêkerd. Ewinî mewne, ma şermayenim, ma qehir wenim. Ê tim rijîyayê, ma tim payd mendîm. Şewrayê mengda gulan, erd rezîl, azmîn rezîl. Estarey ze kufr, zê pî bikirê rîdê ma. Sancûdê rojawanî ya ufq bîyo di qat û simsîya zelincî. Ame mîyan de mengîmîya, ame meydandê sîyasetî qeçeko dew nuncikin. Hewranê xo namit, besterd ariqê çaredê ci û qurşunan jew finî ra merg ard. O kewt, ma fina payd mendîm. Halbike ma çend betlîyayeyîm. Ê winî mewne, ê nê dirbetî dirbetê şerefinê nîyê. Ê winî mewne, ma şermayenim, ma qehr wenim.